Ugalelekile eNelson Mandela Bay kwiphondo laseMpuma Koloni umphathiswa wezempilo kweli uGqirha Zweli Mkhize negqiza lakhe. Lo masipala unabantu abayi-33,973 abosuleleke intsholongwane yekhorona ukuza kuthi ga ngoku, yaye bayi-1,300 abantu esele bephulukene nobomi babo ngenxa yalo gawule geca wentsholongwane. Umphathiswa uvakalise inkxalabo ngendlela enwenwa ngayo le ntsholongwane kweli phondo, ngakumbi eNelson Mandela Bay. Very close to 50% of those positive cases are in Eastern Cape. For every 24 hours, very close to 50% are in the Eastern Cape. If you go into the Eastern Cape, of that plus or plus minus 1,000, very close to 50% is Nelson Mandela. Sithetha nje iNelson Mandela Bay yeyona ndawo iphambili kulo lonke eli apho ithande ukuqatsela khona le ntsholongwane. Nelson Mandela is beginning to be a coalition of high activity of positive cases and increased transmission. Lenyukile inani labantu abangena ezibhedlele yile ntsholongwane nabo baswelekayo kweli phondo. Umphathiswa uthi angenile amanzi endlini yaye kuza kufuneka uluntu luchule ukunyathela. Hospitalization numbers have increased, mortality numbers are increasing. So all of these are indicating that we are not dreaming now. We are really facing something that needs to be acted very aggressively. Iindawo zemijuxuzo neendawo apho bangungelana khona abantu ngobuninzi kuthiwa kulapho ibhebhetheka khona le ntsholongwane, yaye ukuba le meko iyaqhubeka kuza kunyanzeleka zivalwe. Should be ready to say that where there are the issues that are exacerbating the spread of the infection, we need to be able to close those down. Umphathiswa uthi isebe lakhe liza kuqinisa amaphulo okuhlola nokuvavanyela le ntsholongwane kulo lonke eli Sure. Baze SABC, ndinguSivuyile Mtyokolo.